tha stuth againn air ar beulaibh, seo rudan a tha thu fhèin air a bhith ag obair air. B' urrainn dhut beagan innse dhuinn mun deidhinn. Well, a' chliabh seo a rinn mi, well, 's e iasgair à Griomasaigh, 's e, bha mise meant a bhith a' dol ga dhèanamh mi fhèin, bha esan a' dol gam ionnsachadh, 's e bha sinn a' dol a dhèanamh. Ach mar a tha tòrr dhaoine, 's urrainn dhut rudan a dhèanamh iad fhèin, tha e doirbh do dhuine eile ionnsachadh, agus tha e na b' fhasa a bhith ga dhèanamh dhaibh fhèin. Chì sinn sin, agus bha mise a' smaoineachadh gun robh e cheart cho inntinneach dhòmhsa a bhith ag èisteachd ris na stòiridhean a bh' aige. Agus tha agad mar a bhiodh iad a' dèanamh na clèibh o chionn fada, mus tàinig plastic uile a-staigh. So, a' dèanamh am bonn le fiodh agus an uair sin cèin an seo, agus tha thu meant a bhith ga, tha agad a bhith ga theasachadh son a lùbadh. Is cha robh mise ach feitheamh ris an Iain aig tòiseachadh sin a dhèanamh, is cha robh mi idir gus diùid dè bha e a' dèanamh. Fhad 's a bha e a' bruidhinn, bha e ag obair, 's ag obair, 's a' cur an làn seachad, agus tha an neach dìreach a' lùbadh seachad air a ghlùin an uair sin. Sin mar a rinn e. Agus mar a bha mi ag ràdh, bha duine agam son ag iasgach giomaich. Sin obair a bh' aig duine. An obair duine agam. Agus bhithinn ga fhaicinn a' dèanamh na clèibh an seo 's ag obair, agus aig aon àm b' urrainn dhomh bhith a' fighe na nets 's a h-uile dad na lìon mi fhèin. Ach bha mi caran dìochuimhneach ciamar a dhèanainn sin, agus bha mi a' dèanamh tòrr fighe. Agus 's toil leam a bhith ag ionnsachadh rudan, tha, gun leigeil rudan a dhol a dholaidh. So bidh mi faighinn an snàth às na Hearadh, no 's iad a' dèanamh clò dhiubh, agus bidh pìosan mòra is pìosan beaga cuideachd, agus feumaidh mi iad sin, ach bidh iad uaireannan nan crotan 's nan rollagan mòra, agus feumaidh mi iad sin a chur ann am bobhla an toiseach, agus an uair sin bidh mi a' fighe 's ag obair leotha. Agus bha mi a' smaoineachadh na dathan a chì thu nuair a cheannas tu. 'S iad cantainn cuideigin liath, 's toil leam cianail a bhith a' cluinntinn ann an Gàidhlig, tha leithid faclan ann son liath. Grunn fhaclan. Tha, grunn. Tha, tòrr agus donn, 's na dathan às an àrainneachd timcheall oirnn. Tha tòrr diofar ainmean orra. Tha, so bha mi a' smaoineachadh gun e sin a' bhuaidh as fheàrr a bh' ann. Agus na dathan. Agus tha a h-uile dath siudach ann gun nach canadh tu. Nuair a cheannas tu air gu mionaideach, tha iad ann. Agus thòisich mi an uair sin a' dèanamh am parlour, chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig air parlour. Seo rud far. Aha, far am bi na giomaich a' tighinn a-staigh, son nach fhaigh iad a-mach. Parlour one way, mar a chanas iad. Well, anns na clèibh mhòra, bhiodh fear eile ann a' dol sìos dhan chòrnair eile, son nach fhaigheadh iad a-mach. Ceart. Inntrigidh, 's dòcha, dòigh a' faighinn a-staigh, no? Aha, aha. So chan fhaca sinn e uile, tha, so chan eil fhios agam dè shaoileas e dheth, is rinn mi leabhar an seo, tha mi a' dol a ghabhail dealbhan a ghabh mi còmhla ris, agus ga shealltainn. Sealltainn sin uile ag obair. Agus 's mi fhèin a rinn an leabhar cuideachd, a' peantadh 's a' Japanese bookbinding. Agus na cùrsa a rinn thu aig, 'S e, tha boireannach Ghearmailteach, Ò, Solas Karina. Karina. Agus tha i cianail math, tha i dìreach cianail, cianail math air ionnsachadh ciamar a nì thu rudan agus 's toil leam, agus tha i a' dèanamh leabhraichean a tha dìreach àlainn uile gu lèir. Agus 's e, uill, chì sibh thall an siud, tha lìon a' crochadh seachad air a' bhalla. Nuair a tha agad sisal. 'S ann air a dhèanamh, tha, de lusan a tha, 's e a bhiodh aca mus robh plastic aca. Ceart. Agus bhiodh iad a' cur teàrr air son nach cnàmhadh e san uisge. Agus tha àileadh gu math, tha, làidir às àileadh, chan eil e mì-thlachdmhor idir, ach tha, dìreach mar a tha sa chlò. Ceart. Bheir thu àileadh às fad an t-siubhail. So rinn mi fear ud agus an uair sin dh'fhigh mi seo agus 20 troigh agus 4 nuair a lùghdas tu a-mach e, 4 lèine. Agus 's ann mu dheidhinn cuimhne a bha seo, chaill duine agam mo chuimhne. Sure, sure. Nuair a bha e gu math òg, early onset dementia a bh' air. Agus thòisich mi ri leughadh tòrr mu dheidhinn seanchas agus mu dheidhinn na ceanglaichean a tha nad inntinn agus na ceanglaichean a tha sa choimhearsnachd agus an t-àite far a bheil thu a' fuireach, san àilleachd, so mar a tha a h-uile dad de chrotan ga chumail còmhla. Bha mi an-còmhnaidh a' smaoineachadh nuair a chì thu air a' mhachaire, chì thu na feansaichean uile air an cumail còmhla le crotan mòra. Agus 's ann bruidhinn mu dheidhinn seanchas a bha mi, nuair a bha mi a' fighe na rudan sin. Agus nuair a chrochas tu iad seo ann an àite ballaichean geala agus solas orra, tha iad air failisean cianail brèagha. Agus bha mi a' faicinn seanchas coltach ris a' chuimhne a th' aig daoine, cha robh daoine a' call a cuimhne, chan eil iad ach a' call an dòigh air faighinn gun a' chuimhne sin. Tha a' chuimhne ann fhathast, The Shadow of the Thread. 'S e an t-ainm a bh' air a' dissertation a sgrìobh mi mu dheidhinn seanchas. Son do cheart, son a' chùrsa. Son a' chùrsa agam, aha. Agus bha e a' bruidhinn còir mu dheidhinn rudan ionnsachadh. Nuair a tha thusa ag ionnsachadh rudan, mar a dh'ionnsaich mise fighe, bhiodh e cianail doirbh dhòmhsa ionnsachadh cuideigin eile, tha mi ga dhèanamh cho nàdarra. Agus dìreach mar a bha sin a' dèanamh a' chlèibh, innse do dhuine eile ciamar a tha thu ga dhèanamh, ach tha thu dìreach a' dèanamh seo. Agus ma dh'ionnsaicheas tu rudan mar sin, like haptic memory, cha chaill thu, no cha chailleas tu do chuimhne, 's urrainn dhut still a dhèanamh, fhad 's nach faighnich duine dhut ciamar a tha thu ga dhèanamh. Tha do làmhan comasach air a dhèanamh, ged nach eil d' inntinn. Chan eil fhios agam a bheil Gàidhlig air centipede idir, ach bha stòiridh ann mu dheidhinn centipede. Agus a' dèanamh an dannsa the Pally Glide. Agus na 100 casan. Agus bha e ga dhèanamh, cha robh guth air dad, bha a h-uile dad a' dol math dha-rìribh dha. Gun do dh'fhaighnich cuideigin ciamar a bha fhios aige cò chas a bha a' dèanamh dè. Cho luath 's a thòisich e ri cuimhneachadh mu dheidhinn, chaidh e na chrotan agus thàinig am bàs air. So, chan eil agad turas na dh'ionnsaigh. So, tha sinn a' call a bhith ag obair le rudan le làmhan. Chan eil daoine a' dèanamh leth uiread. 'S tha iad a' faicinn dotair a-nis, tha iad a' dol na surgeons. Nach eil idir, nach eil iad eòlach, cleachdte a bhith ag ionnsachadh a làmhan 's a' faireachdainn rudan. Agus 's e rud cudromach a th' ann do surgeon, nach e, a bhith a' cleachdadh làmhan. 'S cha smaoinicheadh tu gun robh e cho doirbh, fhios agad, gun e rud ann a bha cudromach idir, ach tha, gum feum thu làimhseachadh rudan son fhaireachdainn mar a tha iad. Cha bhi mi a' leantail pàtran idir, ach bidh mi dìreach, togaidh mi bioran, togaidh mi snàth, tòisichidh mi ri fighe rudeigin. Dìreach, thig e thugam. Agus an e rud a bha sibh a' dèanamh nuair a bha sibh na b' òige, 's dòcha? Ò, bha mise a' fighe. Robh ur màthair a' fighe? Bha, bha, ach cha robh, 's e fuaigheal a bhiodh mo mhàthair a' dèanamh. Ach bhithinn-sa a' fighe riamh. Ach chan e aodach, chan e geansaidhean is rudan mar sin, ach dìreach a' dèanamh rudan mar seo. Agus, a bheil cuimhne agad nuair a bha thu òg feadhainn ag innse stòiridhean, robh feadhainn ann a bha eireamail airson rudan mar sin, airson a bhith? Ò, bha, gu dearbh. Tha Anndra Thòras, sorry, Anndra Laing, sgrìobh e leabhar mu dheidhinn, bha esan, nuair a bha sinne, nuair a thòisich sinne a' sèirbheadh sa bhàr an toiseach, 's bha gràin cianail againn, nan fheumadh tu bhith a' dol ann sa mhadainn. Cha robh na bodaich a' tighinn a-staigh sa mhadainn. Bha e air fosgladh aig 11 uair a' bhàr. Is bhiodh na bodaich a' tighinn, 's cha bhiodh iad a' gabhail ach half pint no rudeigin mar sin, 's bhiodh iad nan suidhe ann son uairean an uaireadair. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e, 's dòcha gur e sin a thug orm tòiseachadh ri fighe, gum bithinn trang a' dèanamh rudan eile 's gum bithinn ag èisteachd riutha. Ach b' fheàrr leam a-nis gun robh mi ag èisteachd cus a bharrachd riutha. Agus air an eachdraidh a bh' aca cuimhneachadh air. Agus saoil a bheil daoine air an comas sin a chall a bhith 's dòcha a' togail stòiridh le bhith ag èisteachd ris, bidh daoine 's dòcha a' leughadh, nach bi, a h-uile rud an-diugh, chan eil? Tha. Aig aon àm bhiodh daoine a' cluinntinn stòiridh agus bhiodh e aca, nach biodh? Uill, bhiodh, tha mi a' creidsinn gu bheil sin a' cuideachadh do chuimhne cuideachd, gu bheil thu ga ionnsachadh fad an t-siubhail. Ach chan eil mi ag ràdh nach robh daoine a' call a chuimhne o chionn fada. Tha cuimhne agam, tha bha bràithrean mo sheanmhair sa Chaolas. Agus tha cuimhne agam fhathast a bhith a' dol sìos ann agus gan fhaicinn, bha iad a' seasamh aig ceann an taigh, 's latha brèagha samhraidh ann. Agus bha iad a' seinn còtaichean mòra clàr is sgarfaichean is rudan mar sin. Agus tha mi a' creidsinn gun robh iad a' gabhail an cuimhne, ach an dòigh-beatha a bh' aca, cha robh e a' sealltainn suas, bha iadsan a' leantail a' ghrian 's an làithean agus chan fheumadh iad a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn rudan. B' urrainn dhaibh, bha iad cho eòlach air an dòigh-beatha a bh' aca, cha robh iad ach a' cumail orra gun dìon. Cha robh tomhas ùine mar a tha sinn an-diugh, 's dòcha. A bheil cuimhne agad, a' fàs suas, an robh taighean-cèilidh ann, you know, taighean car aithnichte mar thaighean far am biodh deagh chruinneachadh agus robh feadhainn mun cuairt? Tha mi a' smaoineachadh, aig an aois a bha mise, bha iad 's dòcha bàsachadh gu beag. Bha mise a' fuireach san taigh-seinnse, is bha a h-uile duine a' dol a sheinn, 's chan fheuminn a dhol a dh'àite eile. Ach bha, tha cuimhne agam, nuair a phòs mi, 's e taigh nan Càrnaich, agus 's e seo an t-àite mu dheireadh a bha làn coinneachadh, 's gun fhaigheadh tu sìos dhan Bhaile Shear, mus deach an causeway ann. Agus tha cuimhne agam bhiodh daoine a' tighinn, bhiodh duine agam mar athair, nuair a bha e sa leabaidh, nuair a bha e na ghille bheag, bhiodh e a' cluinntinn daoine a' tighinn a-staigh dhan taigh 's a' dèanamh tì, sin, tha iad a' feitheamh son an latha. So bhiodh iad a' dol leotha na h-eich às an stàbla, 's ràidigeadh iad a-null e. Agus an uair sin, cha robh iad ach a' bualadh an each 's a' tilleadh an each dhachaigh dhan stàbla. Agus robh eathar a' dol eadar seo 's a' Bhaile Shear uair sam bith, no an... O, cha robh, cha robh. Uill, bha eathar, nuair a thig thu a-nuas an rathad, chì thu hut bheag an siud aig ceann a' chauseway. Ach tha mi a' smaoineachadh, bhiodh iad a' dèanamh uiread, ach mar as trice 's ann dìreach leis an làn a bha iad a' falbh. Agus a bheil thu fhèin a' cumail croit fhathast, a bheil thu? Tha croit, tha croit agam, chan eil mi fhèin ga obrachadh aig Gille an Doras. Ceart, so. 'S ann ris Moire aige, 's ann gan obrachadh dhomh. Tha sin ag obrachadh dhan fheur againn. Ag obrachadh dhan dithis. Ach a bheil ùidh agaibh ann an cumail crodh no caoraich? Bha, uill, bha crodh againn, 's an uair sin leig sinn bhuainn an crodh, cha robh againn ach caoraich son ùine mhòr. Ach nuair a thàinig na sgiomaidhean uile a-staigh, cheannaich mi bò an urra dhan chlann agam, dhan dithis nighean agam. Ach cha chreid mi gun do thuill iad an t-uabhas dhen sin. Bha e gu math èibhinn nuair a fhuair mi an croit mhòr, agus bha cuideigin a' faighneachd dè seòrsa crodh a bha i, bò a bha i fhèin, 's bha i ag ràdh fear ruadh. Ach bha i thall fad 's a bha i cianail gu bhith dol air feadh an t-saoghail, agus bha i sna h-Innse thall, 's bha i ann an àite cianail iomallach agus bha i a' bruidhinn ris na daoine 's bha beul aig cuideigin a bh' ann. Bha iad a' faighneachd an robh beathaichean sam bith aice, 's bha i ag ràdh gun robh cat aice. Ach cha tug iad cus diù dhen sin, ach thuirt i an uair sin, ò, gun robh bò aice cuideachd, so bha iad cianail, bha iad, tha mi a' smaoineachadh gum bithinn air airgead mòr fhaighinn son a pòsadh. An robh bò aice. 'S e rud mòr a bh' ann, gum biodh, gun robh bò. Agus tha mi a' smaoineachadh gun tug sin orra smaoineachadh, uill, 's dòcha gun e rud cus nas motha na thug mise ùidh a th' ann, gu lèir. Gun e rud àraid a th' ann anns an dùthaich sin, ach bò a bhith agad, gun e rud mòr a th' ann. Agus innis dhuinn cuideachd mu dheidhinn an ostail a bh' agaibh, bunkhouse mar a chanas iad, ciamar a thàinig sin gu bith? Uill, bha mise a' dèanamh cùrsa dhan Cholaiste Leòdhais, agus 's e rural development a bh' air. Ò, so fhuair thu blas de dh'fhoghlam ann cuideachd, ron a' chùrsa ealain, mar gum biodh. Aha. 'S e, ach 's ann dìreach air a' fòn a bhithinn ga dhèanamh an uair sin a h-uile sgath. Agus aon de na rudan a dh'fheumadh sinn a dhèanamh, dh'fheumadh tu sealltainn gum b' urrainn dhut plana a dhèanamh ciamar a thòisicheas tu rudeigin anns na h-eileanan a bha freagarrach. Agus thàinig mise, bha an t-seann taigh againn, 's cha robh ach, bhiodh an duine agam ag ionnsachadh gum biodh e a' dèanamh clèibh ann. Ach cha b' urrainn dhut fuireach ann no dad mar sin. Agus thàinig agad a thuig mise dè b' urrainn dhomh a dhèanamh leis an seo, son a chur gu feum a-rithist. Agus an uair sin, aon oidhche bha mi ag ràdh, uill, tha mi an seo uile ga dhèanamh a-nis. Saoil an obraich e? Agus sin mar a thòisich sinn ga dhèanamh. Agus fhuair mi cuideachadh o grunn àiteachan agus 'S e rud math dha-rìribh a bh' ann. 'S e obair chruaidh a bh' ann, bha thu air do chumail a' dol, oir bha mi ag obair aig an aon àm. Ach bha e cianail math dha na h-ìghnean againn, bha iad a' coinneachadh le daoine air feadh an t-saoghail, agus bha e, gun fheumadh tu fhèin a bhith ag obair cuideachd, 's glanadh 's a h-uile dad às a dhèidh. Bha obair mhòr ann an ceart sin. 'S e, agus, uill, bha iad a' faicinn gun fheumadh tu dìreach 's bhithinn a' dol orra a bhith a' dèanamh na leabhraichean 's a h-uile dad dheth. Son gum biodh fhios aca dè bha iad a' dèanamh. Is bhiodh an fheadhainn a' fuireach anns an taigh a' dèanamh biadh dhaibh fhèin. Bha iadsan a' dèanamh biadh dhaibh fhèin, ach, o, nas urrainn dhut a dhol sìos gun an tràigh agus strùpan fhaighinn. Bha duine agam ag iasgach, 's bhiodh iad a' dol iasgach, is bhiodh iad uile ag iarraidh giomach, ach bhiodh iad an uair sin ag ràdh, carson a bhiodh iadsan ag iarraidh giomach dearg, chan e fear liath gorm idir. Bheil diofar eadar an dà chuid, a thaobh blas no dad? Chan eil ann ach nam bruich iad uile gu dol dearg. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. Gu math furasta gun dèan thu dearg dhaibh. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. Agus bha sin gu math tlachdmhor co-dhiù a bhith. Agus tha sinn fhathast a' bruidhinn ri feadhainn a bh' againn o chionn 20 bliadhna. Is bidh feadhainn aca a' tighinn fhathast. Tighinn oirnn. Agus tha an taigh an-diugh, tha daoine a' fuireach ann fhathast, ach tha iad a' fuireach fad seachdain. Tha iad a' fuireach fad seachdain ann a-nis. Agus 's e Breatannaich a' mhòr-chuid a th' againn a-nis. Nuair a thòisich sinn an toiseach, 's e Gearmailtich bu mhotha a bh' ann. A bheil ceangal air choreigin 's dòcha aig a' Ghearmailt le Alba is Uibhist is a' Ghàidhealtachd? O, tha, 's toil leotha cianail an ceangal, agus 's toil leotha a' mhuir cuideachd a bhith timcheall orra. Ged nach robh sin uaireannan cho furasta, cha robh iad a' tuigsinn làn idir, 's bhiodh iad làn a' tighinn, 's cha robh iad gam faicinn. 'S e cho math gun robh na h-ìghnean cho math a-rithist 's a bha iad, dh'fheumadh iad a bhith a' falbh gan iarraidh. Gan iarraidh. Tha, so of course, Runrig, bha na Gearmailtich, bha iad dìreach às am beachd mu dheidhinn Runrig. Agus a' Ghàidhlig cuideachd, nach eil? Agus a' Ghàidhlig. Agus bhithinn fhìn an-còmhnaidh a' smaoineachadh nuair a bha sinn san sgoil, gur e Fraingis a bhiodh iad a' dol oirnn a bhith a' dèanamh. Agus nam biodh iad a' dol oirnn a bhith a' dèanamh Gearmailtis, bhiodh iad air a bhith cus na b' fhasa an aon fhuaim. Canaidh duine sin, gu bheil iad coltach. Agus tha grunn de na faclan an aon rud. Sin, tha e trang, tha an taigh trang fhathast. O, trang fhathast, tha. So, well, tha mi toilichte cluinntinn gu bheil e fosgailte fhathast mar thaigh. O, tha, tha. Tha daoine, ma tha fhios agam cò bhios a' tighinn an ath-bhliadhna. Agus, tha mi cinnteach, agus ciamar a bhios daoine ga leughadh, no air loidhne son a' mhòr-chuid, no? A' chuid as motha dhen fheadhainn agamsa, tha iad a' tighinn à bliadhna gu bliadhna. Às, well, dìreach a' fònadh thugainn, no? Well, dìreach cur email. Cur email, mar gum biodh. Ach chan eil mi a' dèanamh ga chur a-mach air loidhne. Chan eil làrach-lìn aca mar gum biodh. Chan eil. Chan eil. Bidh mi an-còmhnaidh ag ràdh gum bi mi ga dhèanamh, ach chan eil feum agam air a dhèanamh, so. Well, tha iad a' tighinn. Tha iad a' tighinn, co-dhiù, tha. Aha. Agus dè bhios iad a' dèanamh ann an Uibhist, na daoine a bhios a' tighinn, coiseachd, coimhead air eòin? Bidh iad a' coiseachd, 's bidh iad tòrr a' coimhead air eòin, 's bidh iad ag iasgach. Tha, 's toil leam sin, cha bhi cuid dhen fheadhainn a tha a' tighinn a dh'iasgach ag ithe an iasg idir, ach bidh mise ag ràdh riutha gun ith mise iasg gu leòr. Chan eil mi a' tuigsinn idir a bhith a' dol a dh'iasgach 's gun a bhith ga ithe. Chan eil mi. Tha, 's toil leotha faighinn a-mach mu dheidhinn sloinneadh agus mu dheidhinn an àite, tha feadhainn a' tighinn à Canada airson trì seachdainean a h-uile bliadhna. Tha iad a' fuireach trì seachdainean? Trì seachdainean a h-uile bliadhna. Agus a' dèanamh sloinneadh agus rud mar sin. Bhios ise. Agus a bheil thu fhèin a' faighinn cothrom a dhol gu dùthchannan an cèin no a bheil ùidh agad ann an... Cha toil leam idir falbh air a' phlèan. Agus 's e an fhìor èiginn a th' orm a bhith ga dhèanamh. An e rudeigin a thachair nuair a bha thu na b' òige, no dìreach rudeigin dìreach eagalach? Chan eil fhios agam. B' àbhaist dhomh a bhith ga dhèanamh math gu leòr, ach chan eil fhios agam dè chunna mi e. Thug a' chlann orm an-uiridh, thug iad orm a dhol gu Amsterdam. Agus bha flight cianail math againn a' dol a-mach, 's bha a h-uile dad math gu leòr, 's chòrd an t-àite rium cianail math. Ach tilleadh an uair sin, bha stoirm cianail againn a' tighinn a-nall, 's bha mi dìreach air mo chlisgeadh. Cha bhi mi a' dèanamh tòrr siubhail mar sin. Uill, an Alba fhèin. An Alba fhèin. Bidh mi a' dol a choimhead air a' chlann gu math tric. 'S toil leam Dùn Èideann. 'S e baile brèagha a th' ann, 's tha tòrr ri dhèanamh, 's toil leam gum bi rud coiseachd a' mhòr-chuid dhen a h-uile h-àite ann. Agus tha mi eòlach air tòrr dhaoine ann a bha mi san sgoil còmhla ris, is bidh mi a' cuimhneachadh suas riutha sin ach nas mi Dùn Èideann. A bheil thu an sàs ann an diofar rudan anns a' choimhearsnachd a bharrachd air ealain an sin, a bheil thu? O chionn bhliadhnaichean chan eil mi idir an-diugh. Bha mi tro na bliadhnaichean an sàs ann an tòrr rudan, Cladach Chirceabost an Èirinn, an suas air, rinn mi tòrr obair an sin, ach na còig bliadhna mu dheireadh tha mi an dèidh a bhith air a' chùrsa seo agus a' tionndadh às dèidh mo mhàthar. Tha, còmhla rim phiuthar. Tha sin a' cur tòrr ùine, a' cur suas, nach b' urrainn dhomh, 's dòcha, rudan eile fheuchainn a chòrd rium. A bheil rud sam bith ann a chòrdas ribh gu mòr, 's dòcha, a bheil project sam bith, 's dòcha? Chòrd, bha mi a' dèanamh barrachd ris a' Chomann Eachdraidh. Ceart, ceart. Tha, 's toil leam sloinneadh sin, rinn mi ealain aon bhliadhna mar-thà, bha mi ag ionnsachadh sloinneadh, sloinneadh againn fhèin, thuig mo bhràthair gu robh, cha robh ga dhèanamh ach na fireannaich. Agus sgrìobh mi sìos e, agus an uair sin rinn mi pàtran suas ri cur a h-uile litir, thug mi stitch fìdh dhan a h-uile litir. 'S rinn mi pàtran leis a sin. Agus thàinig e a-mach le pàtran dìreach eireachdail, dìreach ga fhighe. Aig na linn uile a' dol air ais. Agus an uair sin chì mi e air, mar a dhèanadh tu stocainnean air ceithir bioran. Agus bha e coltach ri DNA sample, bha e a' tionndadh dìreach mar sin. Agus rinn mi Ruairidh MacAoidh, am bàrd, 's ann shìos an Siodach. 'S ann, chan ann a rugadh e, am Beibl a rugadh e, ach 's ann shìos an Siodach, an Eilean Bharraigh, 's ann treis bha an Iolaire an uair sin. Agus cuin a bha esan mun cuairt, mar gum biodh, dè an linn a bh' aigesan? Ò, uill, san linn a chaidh seachad, 's ann a bha, dè an aois a bha e nuair a bha e beò, ach sgrìobh e Àiteachan à Tìr nan Òg, 's e leabhar aige. Agus sgrìobh e, bha e ag obair aig a' bhàillidh a' dol timcheall dhan a' bhàl. Agus rinn e òran mu dheidhinn a' dol timcheall an eilein uileag, na h-àiteachan 's na daoine 's bha e cianail snog. So dh'ionnsaich mi an aon sort of pàtran a bh' agam son an sloinneadh, dh'ionnsaich mi air an òran e. Agus nuair a chì mi e, bha e coltach ri dìreach an eilean, mar a thàinig e a-mach, am pàtran. So, bha sin ach really, bha e inntinneach agus chòrd e rium 's dòcha barrachd a dhèanamh leis a sin. Uill, tha mi an dòchas gum bi ùine agad air obair leis a' Chomann Eachdraidh gu dearbh, 's e buidheann. Uill, tha mi, rinn mi leabhar aig an àm cuideachd, bha còir agam sin a chur a-nuas thugaibh cuideachd, rinn mi leabhar dhen òran a bha siudach aige, agus an uair sin am pìos fìdh a tha an Comann Eachdraidh a' dol a chur suas an àite aca an-dràsta deiseil. Agus bidh àite mòr aca ann an Càirinis, ann an Càirinis. Cothroman gun chrìoch, nach eil, le Ò, agus tha leithid de rudan shìos an tràigh, cianail ìseal a-mach air a' bhaile thoir, bha e bàta fodha, schooner mòr, the James A. Wright. Agus bha doras às an t-seann taigh againne. Thàinig fear de na cabins agus tha a' chlann agam fhathast a thàinig às a sin. Stòiridhean mu dheidhinn rudan mar sin. 'S toil leam cianail a bhith a' coimhead a-staigh an eachdraidh agus. Is tha ann fhathast an doras aca, chan eil, chnàmh an doras, ach a' ghlainne tiugh, tiugh mar siudach. Nach eil sin iongantach. Uill, bhiodh feum, nach robh, bhiodh feum air a h-uile rud, nach biodh, a bhiodh? Uill, chan eil agad, 's bidh daoine ag ràdh gu bheil tòrr rudan air fhàgail na laighe timcheall na h-eileanan, ach chan eil iad a' smaoineachadh air ais gun robh e cianail doirbh do dhaoine rudan fhaighinn. Agus 's e ulaidhean a bh' ann an rud sam bith a bha iad a' faighinn air an tràigh no an àite mar sin, agus bha iad ga chumail, thigeadh feum dheth uaireigin. Cùm rud seachd bliadhna 's bidh feum agad. Agus bha mi a' smaoineachadh gum bu chòir dhuinn a dhèanamh barrachd air sin, ach an àite, Bheil ùidh agad anns an arc-eòlas, na, Chan eil, cha robh an toiseach idir, ach nuair a chluinneas tu na stòiridhean a tha timcheall air, Tha a-nis, tha barrachd ùidh agam air, ach cha bhiodh foighidinn agamsa na dhèanamh sin. A' fuireach ann an àite eireachdail an seo, a bheil thu a' faighinn a-mach, a bheil thu a' dèanamh beagan coiseachd? Ò, tha, bidh mi a' coiseachd. Chan eil gu leòr, ach bidh mi a' coiseachd. Air an tràigh mar as trice 's e seo. Agus dè, a bheil àite ann as fheàrr leat a bhith a' coiseachd, a bharrachd air seo fhèin, a bheil thu? Uill, bha na h-àird sa Chaolas. Tha càirdean agam, bhiodh sinn an-còmhnaidh sa Chaolas nuair a bha sinn beag, ach tha a h-uile tràigh an seo. Yeah. Tha daoine a-nis, tha iad a' fàs gràineach air a dhol dhan bheing, ge-tà, a chur air na gàirdeanan. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' cur daoine dheth. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin na phàirt dheth, gu dearbh, chan eil fhios agad dè bhios ort nuair a tha thu a' tilleadh dhachaigh. Gu dearbh. Bhiodh sinn a' dol, nuair a bha sinn beag, cha robh sinn a' bodraigeadh cus, bha thu ga slaodadh dheth, cha robh còir gu, ach cha robh còir gu. Ach 's e cur-eagal a th' annta gu dearbh, cuid de dhaoine, tha mi a' creidsinn. 'S e, agus saoilidh mi gu bheil tòrr bochdainn ann an Uibhist a Tuath, 's nach eil fhios aca cò às a tha e a' tighinn. A bheil rudan nas cumanta 's dòcha na th' ann? Tha multiple sclerosis, is tha daoine a' call cuimhne, òg. Agus rudan mar sin. Bidh thu a' smaoineachadh gu bheil, cò às a tha siud a' tighinn. Is an àite beag mar seo, gum biodh. Agus shaoileadh tu gum biodh am beatha cho fallain an seo, 's dòcha, nach? Uill, cha chreid mi gu bheil a-nis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr aige ris a' bhiadh a tha sinn ag ithe, nach eil, na bha iad o chionn fada. Bha iad ag ithe a h-uile dad a bha iad ag ithe, bha e cho nàdarra. Rud a bha iad fhèin a' faighinn bhon abhainn no, uill, bhon loch no bhon mhuir no bhon chroit. Agus a bheil thu, dè do bheachd a thaobh na Gàidhlig, am bi Gàidhlig air a bruidhinn an Uibhist ann am 20 bliadhna no a bheil? Chan eil fhios agam, a dh'innse na fìrinn. Tha daoine a' dèanamh barrachd air Gàidhlig a-nis, ach tha mise a' smaoineachadh gun do na h-Èireannaich cianail, obair cianail math, cha robh iadsan ach a' leantail a' cheòl 's a' dìreach stòiridhean is rudan, cha robh iad mar gum biodh, chan e daoine ionnsaichte a bha ga putadh idir. Dìreach daoine gun robh ùidh anns a' chànan. A bheil dòigh sam bith a b' urrainn do ghnothaichean a bhith nas fheàrr ann an Uibhist, a bheil, a thaobh seirbheisean no dòighean siubhail no bùithtean no rud sam bith a dhìth mar gum biodh? Uill, tha mi a' creidsinn gu bheil bùithtean, gheibh thu rud an eadar-lìon, rud sam bith a tha thu ag iarraidh, gheibh thu thugad, dòighean siubhail, tha mi a' smaoineachadh. Tha mi a' smaoineachadh gun dèanadh sin na b' fhasa do dhaoine a bhith ag obair. Fuireach an seo 's ag obair 's dòcha an àiteachan eile. Gu dearbh, gu dearbh. Feumaidh dòighean math a bhith ann son faighinn air falbh cuideachd, nach fheum? 'S e cho trang an-dràsta le luchd-turais anns an àite. Chan eil e furasta faighinn air falbh 's faighinn air ais dhan eilean idir. Tha, coltach nach eil. Chan eil mise a' dèanamh gus siubhal co-dhiù ach tha fhios agam nach eil e furasta. Dìreach falbh nuair a thogras tu. Agus tha e cosgaiseach cuideachd. Agus a bheil fuasgladh ann a thaobh a' cheist a thog sibh mu dheidhinn faighinn air falbh ann an cabhag, 's dòcha, am b' urrainn dhuibh 's dòcha àitean a ghabhail leigheadh airson muinntir an àite air a' bhàta no rudeigin? Uill, tha e doirbh, chan urrainn dhut, cha math dhuinn a bhith a' smaoineachadh gun fheum a h-uile dad a tha sinn a' dèanamh a bhith son feum an luchd-turais, ach cuideachd, feumaidh tu faicinn gu bheil iad a' toirt airgead dhan àite, is cosnadh. Ach chanadh tu gun robh gnothaichean ag ìre fhathast, nach eil, 's dòcha, canadh daoine às an Eilean Sgitheanach gu bheil cus ann, ach a bheil sin aig an ìre sin fhathast, no a bheil sin, a bheil gnothaichean... Tha sinn a' fàs gu math faisg air, a dh'innse na fìrinn. Cha chreid mi nach eil. So sin agad stòiridh gu math inntinneach farsaing agus mòran, mòran taing airson ùine a thoirt dhuinn an-diugh agus seo innse dhuinn. 'S e, tha mi an dòchas gun dèan e feum do chuideigin. Gu dearbh, gu dearbh fhèin.